Sa nga taon bitem sa bendisyon ng Apo Diyos ta may kamanin awan isinto ng sabay kumanta adagos nanay nan miyo-miyo sila magkilansantas na ta magkakanhanan ta sa inamak ng nabong-nabong nay at inalilingan ako na iskat noanay na yung mga opisyal sabay kumanta magbabaan na yung talos tas kumilos nita bato ng kumilos si taon ako yung amanay piyesta. Gaway, sana po, magkabay ano ako milya siya kus mampakat si bisang sinita siya kus mangkapit mo wala ano ay taman espisyotan ngese tungtungan ako di kabalas babalasang di ano kantintan na di mga amuyan di ano kaulo ayo. Again,